Et kann ee soen, dass déi Integratioun och iwwer déi lescht 100 Joer gutt fonctionnéiert huet zu Lëtzebuerg, an dat eeben dank der öffentlecher gemeinsamer Schoul. An déi öffentlech gemeinsam Schoul, wou all d'Kanner zesummekommen, ob räich oder aarm, ob Lëtzebuerger oder Auslänner, ass de Motor vun der Integratioun, vun der sozialer Kohesioun a vum gudden Zesummeliewen hei am Land. Natierlech kommen déi leschte Joren nach méi grouss Erausfuerderungen op eist Land duer. Mir hunn eng enorm massiv Immigratioun erlieft déi leschten 10, 20 Joer mat bal 20.000 neie Leit oder iwwer 20.000 neie Leit pro Joer, déi an d'Land erakommen. Dat ass eng immens grouss Zuel an dat huet d'Konsequenz, dass Integratioun ëmmer méi schwéier gëtt, well dat, wou ee sech dra soll integréieren, ëmmer méi rar gëtt. Mir hu gesot, nëmmen nach een Drëttel vun de Schüler hautzudaags schwätze Lëtzebuergesch doheem. Dat seet jo och eppes aus, ob doheem vill Lëtzebuergesch geschwat gëtt am Allgemengen oder éischter manner wéi fréier. Schlechtesten Ideeë vun de leschte Joren, bëssi Kritik muss och sinn, éischtens emol d'Aféiere vum Franséischen an der Spillschoul op Käschte vum Lëtzebuergeschen a parallel dozou franséischsproocheg Crèchen, déi bezuelt gi vum Staat, wou zwar misst laut Gesetz Lëtzebuergesch geschwat ginn, mee wou et ganz oft net oder quasi net gemaach gëtt. A mir hunn dat nach getest, mir hu bei enger ganz Partie Crèchen ugeruff an dat nogefrot. An effektiv, do héiert een dann, Oh, mee mir maachen dat alt e bëssen oder mir maachen dat guer net oder Maacht Iech keng Suergen, mir sinn hei eng francophone Crèche, dat ass an der Rei, d'Kanner mussen hei kee Lëtzebuergesch maachen. Dat ass d'Realitéit. An de Comble war, dat hu mer zwou, zwou Educatricë bestätegt, déi an enger Crèche schaffen, déi hu mer gesot, si krite souguer verbuede fir Lëtzebuergesch ze schwätzen, si misste Franséisch schwätzen. Ech mengen, do, do misst ee vläicht och higoen an dat e bësse méi kontrolléieren. Dat ass jo net am Intérêt vun eis alleguerten. Déi zweet schlecht Idee, dat war an eisen Aen d'Opmaache vun de sougenannten internationale Schoulen, déi jo esou international sinn, datt een do manner Sprooche léiert wéi an der normaler Schoul. A well an deene Schoulen, wéi mer ëmmer soen, Segregatioun ass an net Integratioun. A wann an deene Sproochen, dann an deenen internationale Schoulen, déi do opgeriicht ginn, d'Kanner net méi déi 3 Amtssproochen anstänneg léieren, jo da muss ee soen, da geet den Niveau erof. A wann déi Schüler an der internationaler Schoul hir Première ee Joer éischter kréien wéi déi aner Schüler, well se ee Joer manner Schoul musse maachen, do mécht een d'Première scho mat 18 Joer, Dann ass och do ee Joer manner Schoul an dann ass, kann den Niveau och do nëmme méi niddreg sinn, wéi an der normaler Schoul. Kann een sech och froen, ob mer wierklech de Schüler e Gefale maachen, wa mer, wa mer hinnen net méi déi typesch dräisproocheg Educatioun ginn, wéi an der normaler Schoul. An ech kommen op zréck, wat ech an der Kommissioun scho gesot ginn, Sot de Kanner, wa se sech aschreiwen an enger internationaler Schoul, dass hir Chancen op eng Partie Beruffer hei am Land minimal wäerte sinn. Nach ass et jo esou, an ech hoffe jo och, dass mer eis do alleguer eens sinn, dass ee fir ganz vill Beruffer, besonnesch beim Stat, déi dräi administrativ Sprooche muss virweisen. Dës Beruffer, zum Beispill Polizist, wäerte fir dës Kanner aus deene Grënn ganz schwéier ze erreeche sinn. Net onméiglech, mee ganz schwéier, well si wäerte ganz schwéier an enger internationaler Schoul op e ganz gudden Niveau kommen am Däitschen, Franséischen a Lëtzebuergeschen. An ech géif Iech dofir bieden, sot hinnen vun Ufank un, net dass se dono hiren Ofschloss maachen an dann enttäuscht sinn. Mir missten hei net coûte que coûte jiddwerengem en Diplom ginn, mee mir misste kucken, dass d'Integratioun vun eiser diverser Gesellschaft Virrang huet. Hei huet awer e Paradigmewiessel stattfonnt ënnert dem Minister Meisch. An an engem Slogan kann een et ganz gutt erkennen, Ënnerscheedlech Schoule fir ënnerscheedlech Schüler. Dat ass fir eis Individualiséierung. Wou ass do d'Solidaritéit? Wou ass do d'Schoul, déi vereent, déi zesummebréngt? Wou ass do d'Kohesioun? Mir bréichte manner Individualismus, méi Gemeinsamkeeten an eiser Gesellschaft. Grad an engem Land, wéi gesot, mat esou vill verschiddenen Nationalitéite musse mir d'Leit zesummeféieren. Integratioun heescht eben, alleguer zesummen an e gemeinsame Schoulsystem a gemeinsam Klassen. D'europäesch Schoulen, do heescht et, Opgedeelt a verschidde Schoulen, opgedeelt a verschidde Klassen. Och eng gemeinsam Sprooch feelt do. Wéi eng Sprooch sollen d'Leit nach hei an eisem Land dono alleguerte matenee schwätzen? Dat wat déi Persoune, Proffen, déi an den internationale Schoule schaffen, mir soen, dat ass, dass dat mam Lëtzebuergesche kloer net fonctionnéiert. A si soen och, et kann net fonctionnéieren, well mat zwou Stonnen d'Woch Lëtzebuergesch kritt Der keen op en Niveau, wou e Lëtzebuergesch gutt ka schwätzen. Dat ass net méiglech. Den Här Fayot, dat ass awer gutt, den Här Fayot, de Ben Fayot. De Ben Fayot, deen huet Folgendes eng Kéier gesot, an dat ass ganz interessant am Quotidien, Soit, soit on fait une école pour les Luxembourgeois en alphabétisant en allemand, soit on ajoute une filière francophone, mais j'y suis opposé farouchement, car cela risque de faire éclater l'école primaire publique au Luxembourg, qui est un élément important de la cohésion sociale dans une société aussi diverse que la société luxembourgeoise. Léif Sozialisten, lauschtert, lauschtert op de Ben Fayot, dee Mann huet Recht. An Dir, an Dir, Här Keup, lauschtert elo op mech. Är Zäit, Är Zäit, Är Riedzäit ass ofgelaf. An largement. Nach zwee Sätz. Mir plädéieren also. Jo, awer wierklech zwee Sätz an net ze laang. Mir plädéieren dofir, fir méi normal Schoulen, Klasseschoulen an net nach méi international Schoulen opzebauen. Déi normal Schoulen, déi bis elo d'Normalitéit waren. Wat gleeft, Madame Closener? Nee, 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 wann ech gelift, ënnerbriecht den Här Keup net, well den Här Keup ass elo fäerdeg. An een Deel vun den internationale Schoulen lues a lues ofzebauen. D'accord, wann där e puer bleiwen, dat kann néideg sinn a verschiddene Fäll. An dat, menge mer, dat wier am Sënn vun engem staarke Lëtzebuerg a vun enger staarker sozialer Kohesioun. Ech soen Iech Merci.